Habibana, waktu dan tempat kami persilakan. Kembangnya barat banar. Jangan ada yang bepindiran. Suaranya bujurakan. Napa kaya ini suara nih? Mulai tadi kasihan qori mengaji. Takeluar urat mengaji. Suaranya kaya ini. Ini di dalam suaranya kaya itu jua. Kada bagus lalu suaranya. Kada baik lalu. Jaka tahu basalon sorang tadi. Bapang. Dasar bujur jua. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Biar aja seadanya sudah. Mun salon kada baik ini, ulun 10 menit tuntung. Kada apa jua ampihan gin, kada apa jua. Ya kah? Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang menyauti salam banyak kekanakan, yang masuk surga kekanakan berataan. Nah, ya lah. Ya kah? Nang tua-tuanya masuk angin berataan. Imbah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Al-Imam Busiri rahimahullahu ta'ala fi Qasidatul Burdah, "Saraita min haramin lailan ila haramin, kama saral badru fi dajin minad dulami. Wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qausaini lam tudrak wa lam turami. Wa qad jamatka jami'ul anbiya'i biha war rusli taqdima mahdumin ala khadami." Amma ba'du. Abainal kiram, ma'asyiral habaib, para habaib duriatnya Rasulullah, wabil khusus Al Habib Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, Al Habib Hasan Al Qab, Al Habib Muhammad Syarif bin Abdul Qadir bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, Al Habib Mustafa bin Saleh bin Abdullah Al Haddar, ulun sorang. Dampak jangan tawa tampar nih. Dan para guru, dan para guru-guru agama, para ustad, para kiai, wabil khusus guru, guru, nah, micik HP kada jadi sidin. Ya kan? Guru, guru siapa? Kada bisi guru ke kampung nih. Memberi maras. Guru Gojali, Guru Doktorandus Kiai Haji Muhammad Gojali, Lc., lulusan Covid. Dan guru, ini guru siapa nih? Yang tapi hijau nih, lain kah? Oh, bapak duduk sini. Dan guru-guru yang lainnya. Ulun kada kawa menyebutkan ngaran pian satu per satu karena ulun kada diundang waktu sampian tasmiyah. Ya kan? Dan para pejabat pemerintah, aparatur negara, Bapak Kapolsek Sungai Tabuk. Nggih, Buk. Nggih. Sungai Tabuk loh. Kapolsek Sungai Tabuk. Masya Allah, luar biasa sidin. Banyak banar makan wadai pinanya. Dan Bapak di higanya nih. Bapak, oh, camat kah? Nggih. Kada ada potongan lalu. Kada bagaya aja malah, babahannya madahi kada boleh, Bapak orang tuha. Dan Bapak Lurah, Bapak Lurah kadada. Oh, ada kah? Oh, ada. Ini maginnya ini nih. Bakaos, handak main bola kah? Handak main bulu tangkis kah? Masya Allah, kita doakan Bapak Lurahnya, mudah-mudahan sidin kaitu-kaitu ja. Bapak awet muda, Masya Allah, bujur jua, ya kan? Dan Bapak RT yang alhamdulillah setiap kali acara RT-nya kada pernah duduk di muka, pasti di belakang menjaga nasi. Munnya ada lebihan dibawa sidin bulik. Amunnya RT-nya duduk di sini, paling kada bininya duduk di luar. Mana RT-nya? Bah, nini. Kopiah bekas di masjid ketinggalan dipakai. Bapak. Nasib jua nang kaya ini. Masya Allah, luar biasa. Ngalih cari RT kaya ini, bae. Kadada nih barang antik nih. Makanya kita doakan berarti mudah-mudahan sama kayak Lurah tadi, kaitu-kaitu aja. Ya kan? Dan segenap panitia penyelenggara hari peringatan Isra Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dirangkai dengan acara Haul Akbar Abah Guru kita Sekumpul Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, mudah-mudahan kita mendapat keberkahan dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala sampai saat ini, detik ini, di waktu yang sangat baik ini, Allah Subhanahu wa taala berikan kita satu kenikmatan yang tidak ada manusia yang merasakannya terkecuali umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang merasakannya terkecuali kita sendiri. Apa itu, Bib, nikmat yang diberikan Allah saat ini? Nikmat diberikannya kita kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Bermuajah, bertatap muka satu dengan yang lain. Ulama dengan umara, masya Allah, bertatap muka, bermuajah. Walaupun ulun lihati muka-muka pian berataan, kadada nang samanya. Mun sama kaya apa? Tapi dengan satu tujuan, mentakzimkan Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengingat akan salah satu manusia yang sangat berjasa bagi Allah, yang sangat berjasa bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Maka daripada itu, bersyukurlah kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang bersyukur itu, Pak, Bu, la in syakartum la azidannakum. Karena menyambungnya, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi. Pintar berataan. Berarti ulun kada usah lagi ceramah dah. Ini bubuhan nih. Bubuhan potreksin. Bapak, ya kah? Pina harat-harat baju, sekalinya berutang. Kada bayar jua lagi. Bapak, kalau kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan tambah nikmat kepada kita. Kalau kita bersyukur. Kaya apa cara mensyukuri nikmatnya Allah, Bib? Kita melihat orang yang di bawah kita. Kalau kita sugih duit banyak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Banyak orang yang di bawah kita sakit hidupnya. Ya kah? Ada yang makan sehari dua kali, ada. Ada yang makan sehari sekali, ada. Ada yang makan 2 hari sekali, ada jua. Kita, alhamdulillah, sehari makan bisa sampai lima enam kali. Kayapa kada enam lima kali? Amunnya undangan di mana aja didatangi berataan. Bubuhan mana, Bib? Sungai Lulut. Bapak, makanya ulun lihati tadi lewat di sana, melihati ibu-ibu lama-lama awak. Kencang-kencang makan. Buhan Sungai Lulut ni nih. Bapang, coba aja kayapa kada kencang makan. Amunnya tulak saruan pian, tiga piring, empat piring sorangan ja. Pengantenan tuh iya jua, undangan di mana-mana, munnya ada bendera datang masuk ke dalam. Padahal kada diundang kada. Buhan mana, Bib? Sungai Lulut. Bapak masuk makan behimat di pengantenan, ya kah? Membuat di celengan berapa? 2000. Buhan ma tuh muha-muha 2000 di belakang tuh. Ulun tahu ja. Makanya ulun koler buhan ngundang buhan Sungai Lulut nih. Ya kah? Kada kolehan duit pengantenan. Mun 2000, 2000 bari. Lambat sugih, Bapak. Ya kah? Bersyukur kita makan nyaman, alhamdulillah, nikmat besar. Ya kah? Syukuri apa yang ada lawan diri kita. Kalau Allah berikan kita kesehatan, rajin-rajin kita ibadah. Kaya itu ai. Bapang, handak nyaman ja hidup, kada kawa ai. Mun handak nyamannya hidup tu jangan hidup, mun handak nyaman, mati ranai. Bapang, munnya mati kada tanggungan napa-napa dah habis. Sambahyang kada sambahyang kada apa-apa jua. Ya kah? Ibadah kada ibadah kada apa-apa jua, zikir kada, salawat kada apa-apa jua, ngarannya ja mati. Mana ada urang mati bazikir? Kada ada. Itu hantu ngarannya. Bapang. Kada ada, mati. Nyaman dah, paling nyaman kalau sudah mati. Makanya ada satu orang Badui ketika Rasulullah, ya kah, ketika Nabi khutbah, bertanya, betakon lawan Nabi, "Ya Rasul, matas sa'ah? Kapan hari kiamat itu, wahai Rasulullah?" Ini Nabi bingung. Napa orang ini, jar Rasulullah? Ya kah, moro-moro datang yang ditakoni kapan hari kiamat. Lalu ditanya, ditakoni oleh Rasulullah balik, "Apa persiapanmu, ibadahmu, salatmu, mengajimu, qiyamul lail, kaya apa?" jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu menyauti napa, "Ya Rasul, ulun kada bisi persiapan apa-apa, wahai Rasulullah." Kan? Yang ditakoni kiamat. Apalagi seorang ini nih, nang nganga-nganga kada jelas nih. Ya kan? Nang banyak dosa nih. Ya ulun ya jua sama aja. Seberataan. Ngarannya manusia ini mana ada manusia sempurna? Kada ada. Manusia berataan bisi dosa. Ada kan nang sempurna? Angkat tangan. Ulun BP jar. Sekalinya apa? Ngarannya sempurna. Bapak. Kadada nang sempurna, kadada. Manusia tu pasti banyak dosa. Malaikat itu baik, malaikat, malaikat. Ya kah, malaikat tu kada bisi nafsu, akal bisi, tapi nafsu kada bisi. Han, marasa aja beliau para malaikat tu banyak dosa kepada Allah. Kada usah itu gin, Rasulullah nang sudah dijamin surga, maksum Rasulullah. Masih napa? Masih mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau beliau tu masih banyak dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi nang nganga-nganga ini nih. Begini ai. Ya kah? Yang digawinya maksiat, yang dilihatnya maksiat, yang didengarnya maksiat, yang diciumnya maksiat, setiap langkah batis ke mana yang didatangi maksiat. Kadang-kadang sembahyang mau, zikir mau, salawat mau, ka warung jablay mau jua. Buan mana, Bib? Sungai Lulut. Bujur kah, Kapolsek? Bapang, kaitu, jangan mengaku umatnya Nabi munnya kita banyak dosa. Ah, Bib, kalau kita meninggal kan diampuni Allah. Bujur aja. Bujur kada salah. Orang kafir ja bae. Orang kafir diampuni Allah Subhanahu wa taala dosanya. Orang kafir tuh diangkat oleh Allah adabnya, dipindah dari neraka ke surga. Napa sebabnya, Bib? Tuh, di zaman Rasulullah ada satu orang kafir, ya kah? Ketika tetangganya tuh mengadakan maulitan. Tetangganya mengadakan maulitan. Rumah orang kafir tadi terasnya diduduki orang nang tulak seruan maulitan. Ketika meninggal dunia, diringankan adabnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita nang nganga-nganga ini. Eh, bujuran. Ya kah? Ha, datang ke masjid bawa kepiah haji, datang ke musala bagamis, alhamdulillah. Makanya kenapa, Bib? Jangan kotori hal-hal yang baik itu dengan perbuatan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan. Ini kadang-kadang kita nih salah maandak. Pakai gamis, pakai sorban, bedom di pos. Salah andak. Ya kan? Bujur kada kah? Nah, ngaku. Berarti nang bedom di sini nih kekanakannya aja. Padahal kenapa, Bib? Itu perbuatan nang sia-sia, nang kada bagus, kada baik. Ulun, Bib, kada bejudi, kada apa-apa mun behiburan aja. Munnya bejudi nyata ai haram, kada boleh. Ya kah? Ha, padahal apa, Bib? Orang bedom tu baik tetap ai jua, biar di mana kaya pian bedom, ya tetap ai dibunguli jua. Bujuran. Siapa aja kah bedom, biar polisi kah bedom, biar camat kah, seorang kah, pian kah, coba aja bedom, dibunguli jua ai lawan dom. Kenapa, Bib? Pian tahulah balok kosong. Bala kosong tu baik kada banomor kada. Di padangannya buhannya selawe. Ya kada bisa bahitung. Bapak. Bujur kada kah? Nah, berarti banyak nang bedum nih. Begantungan kerating deng di telinga. Hiburan bebe kada apa-apa, kada. Daripada pian maksiat, baik hiburan nang kaya itu. Iya kah? Nah, cuman apa, Beb? Sesuaikan, sesuaikan. Ya kah? Bapakaian yang bagus, yang rapi itu ke masjid. Kaya itu. Nini be tulak bagamis batapih ja ke mall supan banar. Nah, tulak ke mall ja bagamis supan. Tapi munnya salawar handap kada supan. Ada jua bebinian nang banyak nang kaya itu. Rambut beurai-urai, hi, nang kaya kipas angin. Mana warna-warni pulang bejilbab kada. Rambut besurui berebonding kada. Warna-warni pulang merah, kuning, hijau di langit yang biru, ya. Bapak, sudahnya nang kaya itu nang lebih parah napa lagi, Bib? Rambutnya, ya Allah, bekutu pulang. Iya, iya. Iya, iya. Buhan mana nang banyak bekutu, Bib? Sungai Lulut. Hah? Tuh, kada sesuai. Ya kah? Munnya handak bagamis, bakopiah haji tu ka mana, Bib? Ka masjid. Kaya itu, ka musala, bamaulitan. Pakai sunnahnya Nabi tuh. Ke mana? Boleh, boleh. Boleh. Bakamih kah? Lakasi, lakasi, lakasi. Munnya handak. Kasiannya. Bahapal buhannya nih. Ditawakannya nya maharit kan mana, ya. Ya kah? Amunnya handak ke masjid, ke musala, ke majlis, pakai pakaian yang disunnahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tu, Bib? Surban, pakai. Libasut taqwa, pakaian takwa tu napa, Bib? Gamis, surban, tu pakaian takwa. Ini kadang-kadang ke masjid supan bagamis. Ya kah, rasa asing sudah. Wahini ada nang ke masjid basalawar legging. Ada tu babinian nang kaya itu. Babang, padahal salawar legging tu salawar dalam dipakai di luar. Ya kada cocok lalu. Jilbab rapat, salawar rapat jua. Salawar legging dipakai. Legging tu salawar dalam jangan dipakai di luar, Bu ai. Pian munnya pakai salawar dalam di luar, itu ngarannya Superman. Superman tu salawarnya di luar. Bapak. Buhan mana, Bib? Sungai Lulut. Nah, kadalah supan. Kita ni kadang-kadang kada bisi supan sama sekali, bujuran. Iya kah? Ke masjid basalawar, ka mana basalawar kadang-kadang. Han. Ha, tapi munnya tulak ke pengantenan, bagamis, baju nang harat-harat. Ada jua nang kaya itu. Beh, nang lebih parah lagi tu napa? Membasuh mobil, basuh truk pinggir jalan, basempak wara. Ada jua nang kaya itu. Buhan mana? Ini jangan-jangan polisinya iya jua sama nih. Basempakan wara. Ya Allah, nyupani banar aja. Iya kan? Orang mana, Bib? Ya Sungai Lulut, mana lagi? Ya kan? Coba lah di hati tu andak rasa supan kaya apa? Ha, aurat lakian tu, Pak ai, dari parut nih nah, dari parut ke sini nah. Nah, ini apa ngarannya nih? Lutuhut. Ya, lutuhut ya. Lutut. Kada, bahasa Arabnya tu lutuhut. Ya kan? Ya kan? Lutut dari parut ke sampai ke sini. Mun babinian, berataan. Muha pang, Beb, iya jua. Supaya jangan kelihatan muha kaya apa, Beb? Behelm. Kemana-mana behelm, kemana-mana behelm. Dari orang kegilaan ini. Sekalinya napa ada rajiaan jar. Ah, tak. Bisi anak supan, coba lihat Abah Guru. Sidin kaya apa orangnya? Ya kah? Sidin tu orangnya luar biasa. Baibadah. Sidin tu luar biasa orangnya. Amunnya ulun ini, baik, pian tahulah, biasa di luar. Mun sidin luar biasa, ulun biasa di luar. Bapak, ya kah? Sifat tawadu ada lawan diri sidin. Baik ya jua, akhlaknya masya Allah. Pemurah pulang, katuju membantu orang sidin, katuju memberi lawan orang. Munnya ada tamu datang ke rumahnya diberi sidin makan dan duit-duitnya bae. Kita kawa lah kaya itu. Di depan. Muha-muha kada potongan lalu ada nih. Paling munnya masuk ke rumah, datang orang ketuk lawang, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mohon maaf, lalui ja," jar. "Ban mana, Bib?" "Sungai Lulut, mana lagi?" Bapak, ini potongannya nang masuk surga, mana ada surga orang engken? Kadada. Ya kah? Datang orang minta sumbangan ke rumah-rumah, sugih, duit banyak, memberi 5.000 nang masuk surga. Mana ada surga 5.000? Kadada. Ada surga 5.000 lah? Kadada. Kada sesuai. Bapak, engken banar apik, naudzubillah. Munnya badandan, iih ja. Apalagi babinian tu lah tibian, munnya badandan, beuh. Kasian laki tukang unjun. Tukang unjun, hari-hari laki maunjun, dicari iwak, kadada kolehan ke mana-mana. Bini harat-harat baju. Ya kah? Butang padahal. Ulun tahu ja buhan si ulun ni. Butang baju 5.000 sehari. Takoni tu pian belakang tuh. Baju-baju harat-harat, boh, mencelang-celang baju, bordirnya aja harat-harat. Nah, katahuannya apa? Butang 5.000 sehari. Kenapa jadi tahu, Bib? Bini ulun butang jua. Bapak. Han. Ya kah? Nah, kita munnya handak supan tu lawan Allah, lawan manusia tu supan. Ya kah? Ini kadang-kadang kada tahu lagi kenapa-napa. Ya Allah, han. Pemurah kada jua, sugih, duit banyak tapi kada memurah. Napa nang ada? Tapi sayang lawan abah guru. Tapi kadang-kadang bae ada jua orang nang kaya ini bae mengoyak, ulun ni BP bah, tukang bawakan abah guru dahulu. Ulun ni BP tukang baanukan sandal sidin. Ulun BP tukang nyupirakan sidin. Ulun BP tukang maanu sidin. Kena munnya sidin anu, ulun BP tukang menyiapakan. Ini BP, ulun, inya aja berataan. Tapi napa, Bib? Makanya kada jua, ya percuma jua. Sama kaya pian, pian hadir ke sini, duduk, di kena esok ada haul pulang abah guru, Isra Mi'raj ke mana pian datangi, tapi munnya pian bulik dari sini kada makai, ya percuma jua, buai. Yang iyanya tu memakai. Jar guru, jar ustad, jar habib napa? Salat, belajar, majlis taklim, duduk, umpati. Kada kawa, BP, ulun kaya Abah Guru Sekumpul, tengah malam bangun, Bib, sidin batahajud, BP, sidin menangis, BP, tengah malam, kada kawa. Kada apa-apa jua. Dasar kada ada potongan jua. Bapak. Kada kawa, Bib. Ulun bangun jua ya tengah malam. Bakamih, guring pulang ya. Ban mana, Bib? Sungai Lulut. Bapak, kada kawa jauh, kada ada napa-napanya. Kaya apa caranya supaya kita dicintai orang soleh? Bujur-bujur di hati kita. Kalau nyata cinta lawan orang soleh, bujur-bujur. Jangan setengah-setengah. Ya kah? Apa jar sidin diumpati, jangan mula supan aja. Ya kah? Membangga-banggakan orang yang di atasnya, sedangkan kita sorang nang banyak dosa lawan Allah. Ya, laisal fata kana abi, walakinnal fata may yaqulu ha ana dza. Jangan kita ni terlalu membangga-banggakan orang yang di atas kita. Amunnya kita sorang banyak dosa lawan Allah, banyak durhaka lawan Allah, kada usah gin. Sorang aja dulu. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran, manusia yang hidup dalam kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Jangan ketuju mengorek-ngorek kesalahan orang. Munnya banyak dosa nintu. Ya, gawian menjinet. Islam jua. Ini kambang nih barat banar mulai tadi nah. Nih, diisi batu kanapa nih nih? Barat. Sakit gulu nah gatal. Kembang bekas di kuburan dipinjam tu kawan nih. Bapak. Dari mobil jangan dibawa bulik. Nang tampar nih. Ulun yang diberi. Ya kah? Iya kah? Ha, Islam. Tapi gawiannya napa, Bib? Menjinet, melempok, narkoba, ngadu ayam. Tu mula sial tuh. Mula sial sorang, mula sial keluarga, mula sial kampung, ya tuh. Nah, kaya itu aja gawian. Kopi haji jua, ngadu ayam. Ada aja nang kaya itu. Di mana, Bib? Sungai Lulut. Ulun kada tahu lah, ulun bahapal ja. Jadi munnya ada yang sarik berarti merasa tuh. Kada tahu eh. Pokoknya hari ini habis-habisan. Biar ja, siapa nyuruh ngundang ulun? Makanya ulun koler kemari tadi. Bapak. Bapak. Tuh, kada lah supan kita. Hah? Agamanya Islam, tapi gawiannya nang kaya itu. Islam tu kada melajari kaya itu. Orang soleh tu kada pernah nang kaya itu gawian. Kita nang kaya itulah. Ngaku cinta pulang. Beh, pret. Bapak nyupani aja, jangan kada usah nang kaya itu bae. Kita nih bae, ya Allah, munnya merasa banyak dosa lawan Allah, kurangi ha. Kurangi. Ya kah? Nang ngadu ayam, kurangi. Ya kah? Ngadu ayam. Nah, ngadu sapi pulang. Ulun kada menyuruh bahapal leh, beganal itu ngarannya. Bapang, ulun kada kawa BP meninggalkan nang kaya itu, kayapa kita nang masuk surga, maka kita nang masuk surga berataan. Munnya gawiannya nang kada baik, kayapa nang masuk surga? Hah? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Tidak ada satu pun dari kalian, siapa pun itu manusianya, akan melewati satu sirat, jembatan yang lebih tipis dari benang, lebih tajam dari pedang. Di sanalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menunggu, menghadangi kita. Kalau kita banyak maksiat kepada Allah, durhaka lawan Allah, satu kali melangkah, ya kah, ke jembatan, tecabur, habis jimus berataan. Ya kah? Kaya siapa, Bib? Kaya ulun. Ulun semalam ceramah di Lupak, Pak Kapolsek. Ya kah? Habis tecabur. Gara-gara kelotoknya bejalan. Orang nak naik nang kaya ini bebingkut, kelotoknya bejalan. Mau kada mau, ya becabur. Tinggal bolang aja lagi bejongol. Untung kada dikatapel orang. Dikira orang buaya putih, bungol banar. Kapala Habib dipadahakannya buaya putih. Bapak. Nah, tapi kalau kita rajin ibadah lawan Allah, rajin istighfar, rajin salawat, rajin salat, maka kita akan nyaman menyeberangi lautan yang sangat indah. Ah, di sanalah Nabi akan mengiau kita, mengawai kita. "Eh, nang, sini nang, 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 sini nang," jar. "Masuk surga nang," jar. Oh, nyamannya. Makanya, Pak, kenikmatan surga itu luar biasa, Pak. Mbah, pian sugih, banyak bisi duit, nikmat pian. Tapi napa nikmatnya, Bib? Di dunia wara aja. Mobil harat-harat, mereknya Alfamart. Alphard. Maaf, salah. Mereknya Fortuner, mereknya nang bagus-bagus tuh. Napa lagi tuh? Lexus. Mereknya Kuesus. Napa-napa kan mereknya tuh harat-harat tuh. Itu selama di dunia aja kawa menikmati pian, di akhirat kada ada. Tapi mun di sorga, masya Allah, di sorga tuh baik semuanya ada. Napa nang kada handak pian di sorga tuh? Ya kah? Walakum fiha ma tasytahi anfusukum. Di sorga tuh semuanya ada. Napa nang pian kehendaki? Anggur ada di sorga. Kelengkeng ada. Pisang jarang. Kenapa? Karena pisang murah. Ya kan? Ini kolehan diberi orang sebuting pulang. Panitianya kada bemodal lalu. Mandak wadai sejauhan ulun di sini, kaya apa nang makan? Ditutupi berataan pulang. Ya, kada percaya lihat itu. Kalengkeng ada di sorga, limau ada di sorga, buah per ada di sorga, di sini kadada. Buah apa lagi, Bib? Anggur, apel di sorga, nyaman-nyaman ada, di sini kadada. Eh, eh, duduk, eh, duduk, duduk. Duduk. Amputakan nih. Duduk. Kenapa kami kah? Kada. Eh, aja, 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 aja. Kalau pina bakamih di musola, kasih, jangan lawas-lawas lah. Bapak. Semuanya ada di surga tuh, napa nang kadada? Bidadarinya, bunga-bungas. Kurang lebih buan Sungai Lulut. Eh, daripada kadada lagi. Biar, eh. Mehimungi buhan bebinian. Padahal kadada potongan sama sekali. Pupurnya menor-menor berataan. Bapak, gigi kada besikat banyak. Iya, iya, iya. Iya, iya. Ya, ada kai, pai belang ke rumah ulun, kai. Jam berapa dah? Ulun dah kepala enam pulang nah. Ada kai belang ke rumah ulun, kai tuha. Mana ada kai anum? Ada kai itu seberataan tuha, eh. Kai belang ke rumah ulun. Assalamualaikum, Bib. Waalaikumsalam. Bib, ulun semalam ke pengajian, Bib, eh. Ujar guru di pengajian, di sorga tuh semuanya ada. Bujur! Bujur! B U bu J U R jur jur bujur. Kada salah kada, bujur. Di sorga tu napa nang handak, ada berataan. Sidin ni kai ni tadi ni, sidin ni perokok banar sidin. Perokok banar sidin. Nah, sambung buting kada kisah lagi eh. Berokok di rumah ulun gin sidin, ha, sambung latus. Manga jar ulun pian kada nukar kena, kena kai munnya ada nukar rokok nang bameter aja sekalian jar ulun. Sambung buting, wah cepatnya bekamih ini. Di bawah tandon bekamih kah? Bahapal nih. Nah, nini pulang sikung. Tapi ada apa-apa, Habib, Habib kada apa-apa. Ya. Pakamihan buhannya ini. Jangan-jangan pakamih di bawah tandon jua itu. Bapak, ya kah? Jar kai tadi, jar kai tadi betakun, "Bib, kaya apa di surga tu, Bib?" "Ada berataan," jar ulun. Lalu kai ni betakun pulang ulun, "Bib, kira-kira di surga tu rokok ada lah?" jar. Sidin parokok banar. Lalu manakuni ulun, "Bib, kira-kira di surga tu rokok ada?" "Wah, rokok ada," jar ulun. Ulun lanjurakan ai sekalian. "Ada rokok tu, napa pian handak? Rokok napa handak? Rokok Haji Samsu ada, Marlboro ada, LA ada, Surya 16 ada, Sampoerna Mild ada, nang mentol, nang habang, biasa, ada berataan. Rokoknya orang murah, rokoknya orang kada beduit, ada jua. Ya kah, tukang sayur, tukang becak, tukang rumah. Apa rokoknya, Bib? Pin. Murah tu, 10.000 sebuting. Beri maras. Rokoknya orang kada beduit, rokok Pin. Nya ulun kada berokok jua, jadi kada apa-apa menyambati. Ya kan? Ya kah? Ada berataan kai rokok, lengkap berataan. Iya kah, Bib? Alhamdulillah, jar kai. Alhamdulillah, aman, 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 jar kai. Yo, hadangi dulu kai, hadangi dulu, jar ulun. Hadangi dulu, pian jangan himung dulu. Pian tu handak bisi rokok, munnya korenya kadada kayapa? Munnya apinya kadada kayapa, jar ulun. Kayapa cara mendapatkan apinya, Bib? Ka neraka bedulu. Aro kalah banar ka api, bah iya pang jar kai ini nih. Oh kaya itu Bib, ulun ampih gin merokok Bib jar. Nah ya kaya itu. Kada usah, padahal Bib ulun kada tahan lagi, Bib kada berokok nih, Bib kada kawa ulun Bib. Ya kaya ini aja sudah pian jar ulun, rokoknya tu andak aja di kantong. Kada usah bekorek-korekan jar ulun. Kada usah dicucul, kada usah gin, andak aja di kantong jar ulun dah. Mbah pang, rokok tu bahaya kai, ulun padahi lawan pian. Rokok tu bahaya, kada boleh jar ulun. Pian munnya nukar rokok itu gambarnya rakungan beluang. Coba aja lihati pian, bujur lah. Mbah pang, rokongan beluang, kada boleh berokok nentu. Ya kah, rokok tu bahaya, tahu kah? Ya kah, kawan ulun setelah inya membaca tentang bahayanya rokok, inya ampih membaca. Kaya apa kisah tu? Bapak, ampihnya membaca, hari-hari maisap. Nasib jua nang kaya ini. Ha, tak. Ya kah, artinya apa, Bib? Perbuatan nang sia-sia tu kada usah kita gawi, munnya kadada manfaat tu kada usah. Sekiranya dapat manfaat kaya apa, Bib? Duduk lawan orang soleh, duduk lawan orang ahli ibadah. Ya kah? Orang munnya duduk orang yang baik itu, Pak, hal jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan tu balasannya kebaikan itu jua. Idza saratka hasanatuka wa sayyi'atka hasanatuka fa anta mu'min. Kalau perbuatan baikmu itu menyenangkan dirimu dan perbuatan jahatmu itu menyusahkan dirimu, fa anta mu'min. Kalian tu termasuk orang-orang yang mukmin. Siapa orang mukmin tu, Bib? Walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Orang yang mukmin tu asyaddu, amat sangat, hubban lillah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu orang mukmin tu. Sayangi guru, sayangi ustaz, sayangi para ulama supaya kita disayangi sidin di surga. Bukan saja disayangi sidin, tapi kita munnya meninggal dicari sidin di surga. Oh, itu Enor tu nah, Enor tu nah. Enor tu sidin tu rancak ke majelis ulun. Jadi, munnya sidin mati masuk surga, ya pian dibawa ke surga lawan guru. Alhamdulillah. Berkat napa, Bib? Cinta lawan guru, lawan ustaz, lawan orang alim, lawan orang soleh. Cinta, sayang. Kaitu. Ya, tapi munnya kita kada cinta lawan orang soleh, munnya melihat pian, pian dibiarakan pian. Eh, bujuran. Eh, bujuran. Eh, Eh, duduk. Bapak tampar nih. Mahaur aja. Iya kah? Ha. Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu an, beliau pernah bertanya lawan Nabi, betakon lawan Nabi, "Ayyu julasa'ina khair?" Siapa orang baik itu, wahai Rasul? Orang yang baik itu man dzakarakum billah ta'ala ru'yatuh. Kalau kau pandang dirinya, mengingatkan dirimu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa mereka, Bib? Orang soleh. Ya, umara lawan ulama bersatu. Kaitu. Ini kadang-kadang behual. Napa nang dihuali? Urusan dunia. Bah. Dunia tu betehe. Jar urang India. Betehe. Tahu lah betehe? Tahu? Sama eh. Ulun gin dapat nonton India, film India, ya betehe-betehe tu. Tempe tahe ya jua. Tahu jadi tahe. Bapak, buhan India tu. Bapak, duduk lawan ulama, cinta. Paling kada napa, Bib, di rumah handak gambar ulama, gambar habaib, gambar ulun kah handaki. Ini kadang-kadang nasib yang ulun kaya ini. Masuk ke rumah-rumah orang, gambar ulun kadada diandak. Nasib nang kaya ini. Kurang napa lagi muha ulun ini. Iya, tak kada diandak-andak orang aja lagi. Samalam ulun diundang orang, Pak Kapolsek eh, orang maulah anu, kandang ayam hanyar. Jangan tatawa, tampar nih. Eh, kada, bagaya aja, Pak, bagaya aja. Polsek, polsek. Eh, polsek tembak orang mati. Sama diundang orang, Pak Kapolsek eh, orang maulah selamatan kandang ayam. Turun deh dari di bati-bati tuh, masuk ke dalam. Turun jauh-jauh dari mobil, bejalan deh ulun. Sakali baparak-parak melihati gambar orang bebolang di dalam kandang ayam diandak. Siapakah dalam hati ulun ini? Sakali parak, pas harum muha ulun diandak. Kurang ajar banar. Gambar Habib diandak di kandang ayam. Pian kira muha ulun ni mirip ayam kah? Nasib nang kaya ini, bae. Sakit hati tahu kah? Sampai wahini ulun tahu lah pian sana tuh, ulun bela elang kadang-kadang ke rumah sidin tuh. Sampai wahini ulun mencium tahi ayam ja. Gambar masih ada lagi diandak. Maambil berkah, maambil berkah jar urangnya. Itu lain berkah ngarannya, urang ajar itu. Bapak. Nasib jua nang kaya ini, bae. Kada kawa ai, bae dah. Bapang. Iya kan? Udah nang kaya itu, sudah datang pulang orang ke rumah. Sudah sakit hati, sudah ulun datang pulang orang ke rumah 2 hari habis itu. Sudah gambar diandak di kandang ayam, 2 hari datang pulang orang ke rumah, "Bib, alhamdulillah, selawas ulun mandak gambar pian, Bib, di rumah. Alhamdulillah, Bib, tikus kadada lagi," jar. Pian kira muha ulun ni muha pengusir tikus, kanapa? Nasib jua nang kaya ini, Bang. Kada kawa ai dah. Makanya ulun ampih bebolang. Ya kah? Baik behelm aja. Bapang, ya kah? Ya itu kita tuh kaya itu jua kadang-kadang. Mandak gambar ulama aja koler di rumah malas. Tapi minta dicintai ulama, minta dicintai orang soleh, kada usah gin. Munnya kaya itu aja. Ya kah? Heh. Lawang tuh nah, keluar masuk tuh nah, bagus baik diandaki napa, Bib, ayat kursi, digantungi di atas ayat kursi. Munnya ayatnya kadada, kursinya gantung. Bahapal jua ini. Bapak. Ha, ta ikhtiar. Ikhtiar. Doa harus diimbangi dengan ikhtiar. Coba lihat kaya apa perjuangannya Nabi. Nabi berjuang waktu Isra Mi'raj. Napa diperjuangkan Rasulullah, Bib? Salat. S O so, L A la, T lat. Salat. Kaya apa meja itu? S O so, L A la, T lat. To, ba, tolat ja. Salat. Sembahyang, salat. Nih, langgar, alhamdulillah, kibas anginnya banyak. Tapi kada sampai jua ke sini. Alhamdulillah. Dari paimaman tu kada pernah dibasuh. Nah, musolanya bagus, bersih. Kipas anginnya kada pernah dibasuh tadi. Batagar barataan. Nasib itu kena setruk tuh. Gitir-gitir nanti, kasihan bari maras. Sabuting kena setruk, lati, coba lati, coba lati. Nah, nah aja. Ade. Kada bemodal sama sekali buhannya kampung nih. Bari maras. Apa, Pak? Ha, masalah alhamdulillah bagus sudah ada nang kaini. Kadang-kadang napa sembahyang kada jua. Rumah parak, warga banyak, ya kah? Sembahyang ke musola kada mau. Ada jua. Di mana, Bib? Di sini, Bang. Babang, kada tahu eh. Makanya munnya kada handak sembahyang di musala parak-parak tu, jangan berumah di higa musala, di hutan sana, kumpul lawan alwariku. Babang, jauh-jauh. Babang, mendengar bunyi abang, kadang-kadang napa, ke masjid kada mau, ke musala kada mau. Malah kadang-kadang motor orkesan dangdutan sing nyaringan, nah, ada jua nang kaya itu. Ulun kada tahu ai lah, bahapal aja lah. Jadi munnya ada yang sarik berarti merasa tuh. Babang, mahaur urang aja katuju. Kada usah, amal manusia ni masing-masing jua. Nafsi, nafsi, baini wa bainak. Ya kah? Baini wa bainak. Jar bahasa Inggrisnya, one by one. Nya Pak Camat ja nang paham tu. Paham lah Pak Camat? Oh, kada jua sekalinya. Memberi maras Pak Camat ini. Ya kan? Kada paham bahasa Inggris. You understand? Nah, ulun lawan nih pian. Ulun nintu-nintu jua nang tahu. Babang, hidup ni masing-masing tanggung jawab di hadapan Allah. Rumah parak kada pernah ka musala, kada pernah ka masjid. Amunnya mati jangan dibawa ka musala, jangan dibawa ka masjid. Ka mana, Bib? Timbai ka sungai. Kada tahu eh. Lima waktu barang kita nih, Pak, Bu ai, salat. Lima waktu aja. Lima waktu aja. Kada usah tengah malam gin sembahyang, mengalihi banar aja. Kada usah gin. Ya kah? Bejual sayur setengah 2 malam keluar dah. Jam 2 malam keluar dah bejual sayur ke pasar, ke mana-mana kah, mantar sayur. Sembahyang subuh kada. Orang mana? Sungai Lulut. Kada tahu ai. Babang, pokok habis-habisan hari ini. Bapak. Salat ni nah, masjid musala ni diisi. Kadang-kadang kasihan kaum dua ikung isinya. Kaum lawan bininya. Munnya bininya kada kawa, kaumnya sorangan. Ya, muyak ja kaum ni. Seharian kada ada urang ah. Baik digabung ja kaum. Shalli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i wal subhi rombongan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Daripada kada ada urang ah. Ya kan? Abah bang. Daripada kada ada urang ah. Sembahyang kada, ya apa? Sembahyang salat tu nah berjamaah pahalanya ganal. Tu munnya handak diirii tu nah, orang nang salat, nang rajin ibadah, nang rajin ke masjid, nang rajin ke musala, itu diirii. Jangan orang nang sugih diirii, orang nang ibadah tu nah diirii. Kenapa sidin tu kawa ke masjid, kawa ke musala, ulun kada kawa, itu nang diirii. Sembahyang pian di musala, di masjid ini pahalanya berjamaah, tahulah, 27 kali lipat pahalanya. Sabarataan kada ada nang khusyuknya sembahyang. Misal, berjamaah kada ada nang khusyuknya, sekung ada nang khusyuk, dapat pahala khusyuk kita, Pak. Nyamannya. Ini kadang-kadang koler aja lagi ke masjid, koler aja lagi ke musala. Kadang-kadang rajin ke musala, rajin ke masjid, jadi imam. Orangnya tuha dah, bebacaan kada bisa, ada jua nang kaya itu. Amunnya kada dibolehkan jadi imam, mencari musala lain, mencari masjid lain, ada jua nang kaya itu. Di mana, Bib? Sungai Lulut. Bebacaan kada bisa jadi imam kaya apa? Amunnya pian kada paham, jangan handak jadi imam. Dosa, dosa makmum pian nang menanggung. Babang. Ulun ni, Pak, ke mana-mana dah berjalan, ke mana-mana dah keliling. Pak Kapolsek, Sampit sudah, Pakalambun, Pontianak, pencarian sakit, hutang betimbun, bini beranak. Sudah jua, semalam tulak ke Anjir, hanyar ke Kapuas, burit bancir beluas. Bapak, sudah jua keliling ke mana-mana, ada aja di musala nang sembahyang pina kada karuan jua, banyak jua nang kaya itu, Pak. Makanya ulun pina hati kada nyaman, baalih ulun jadi musala lain ja, jadi masjid lain ja, daripada surang menanggung dosa. Baik nang lain aja sembahyang. Ada aja nang kaya itu sembahyang. Ya kah? Kae tuha. Napa nang dibaca kada paham? Pintar kekanakan lu bacaan. Babang, anang sembahyang kaya ini, Pak. Allah. Dah jua. Aduh. Mau kepala mikirakan nang kaya ini mah. Aduh, tu kira-kira nang kaya itu sembahyang, kira-kira sembahyangnya sah kada? Sah. Kada sah. Di mana sahnya? Itu mun ilmu fikih ngarannya rukun kauli. Amunnya rukun kauli wajib didangar. Ungar. Dangarakan ngarai. Munnya sembahyang jadi iman tu ngarai, bujur-bujur ngarai. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nang kaya itu. Bapak, ini sembahyang Allah Akbar. Ada jua nang kaya ini. Siapa nang disikut kada tahu jua, ulun bingung. Hanya sembahyang Allahu Akbar. Ada jua. Adan Allahu Akbar. Ini sembahyang kedinginan. Ada jua nang sembahyang kaya ini, ada jua Allahu Akbar. Ada nang babirangkang, ada jua birangkang, banyak birangkang. Babirangkang. Nih, maaf guru lah. Bayang nah. Allah, Allahu Akbar. Ada. Aduh, pusing baik kepala. Setengah mati guru malajari. Sembahyang ka batis kanan lawan kiri antaranya sekilan aja. Sekilan. Cuma menyampaikan sembahyang jangan diukuri. Ini kada paham jua buhannya nih. Ngalih banar. Makanya belajar, belajar. B E B L A la, J A R jar. Belajar. Belajar jar. Belajar. Duduk di majelis taklim. Jangan sombong. Jadi urang. Mentang-mentang sugih mengaji kada mau. Ya bungul. Bapak. Bapak belajar di majelis, duduk, jangan mahadang tuha. Kalau sudah tuha, hanyar, mata kada pati awas lagi, telinga kada pati mendengar lagi, datang kepada guru minta lajari mengaji. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Ya guru, bapa ikam handak mengaji guru. Ya, ulun guru ai, seumuran kada suah mengaji guru ai. Ini pang ulun handak belajar lawan pian. Iya kah, inggih, ayu ha. Bapang, Iqra pang hafal lah, kada tahu lagi guru ai, kada bisa ulun ni buta huruf guru ai. Buta sabarataannya. Bapang, iya kah, aja mengaji ulun lajari lah, nggih, jar. Pas sampai ke napa, ayo baca jar guru. Cot! Sot! Menyauti, cot, jar. Mata kada pati awas lagi dah. Telinga kada pati mendengar lagi, kada nyambung dipenderi guru. Baca jar guru, sot, cot, jar. Sot, cot. Sabulanan cot-cot ja bae. Muyak guru melajari. Ayo jar guru terakhir melajari, nah terakhir, terakhir. Muyak dah, mauk dah jar guru. Ayo baca sekali lagi nah. Munnya kada, kada usah gin ampihan kita dah. Ya kah? Baca jar guru. Munnya luput ini nah, ampihan kita dah. Ya kah guru? Nggih, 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 aja guru. Aja, aja, aja baca jar guru. Apa nang pian baca? Innahu kana tawwaba. Jar. Lalu menyauti, innahu kawat tembaga. Jar. Bah, iya pang jar guru ini. Bulik jar guru. Itu kita itu ada perlunya datang ke wadah guru. Anaknya bungul misalnya, datang ke wadah guru. Guru, ulun handak menyekolahkan anak ulun guru ai. Gurunya bisi pesantren. Guru, ulun handak menyekolahkan anak ulun guru ai, pesantren pian. Inggih, aja jar guru. Anggap ja guru ai anak pian bebungulan. Guru ja membujurakan anak sorang tabuntal. Anak orang nang bungul-bungul datang ke pondok. 3-4 tahun keluar dah sekolah pintar, alhamdulillah, nang bungul pulang datang ke pondok. Jadi guru ini tuyukannya nang bungul-bungul berataan. Iya, tak ada terima kasih aja lagi. Bapak, tahan. Ya itu kita tuh, makanya kenapa Bib sedang-sedang hidup. Ya kah? Allah tuh kada membebani umatnya, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah kada membebani umatnya. Pian kawa kah mengajar tulak, silahkan tulak. Pian kawa sholat, silahkan pian sholat. Ya kah? Tanggung jawab pian semuanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya majelis ini jangan pernah kita sia-siakan, jangan. Belum tentu kita bae tahun dudi bisa panjang umur, belum tahu lagi bae. Jangan baharap kita tahun dudi nang panjang umur. Jangan baharap, jangankan tahun dudi, bulan dudi, minggu dudi, besok apa yang terjadi lawan kita kada tahu lagi bae. Bujuran. Nang tuha-tuha nih, siap-siap. Ulun badudi ja. Bapak. Bujuran, supaya kita sadar kalau kita banyak dosa lawan Allah tu bener. Obati kedurhakaan kita ini dengan cara napa, Bib? Berkumpul semacam ini di majlis. Iya kah? Nah, ini yang mengobati kerinduan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Nah, makanya kita berharap kepada Allah, berdoa mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, amin. Allah luaskan rezeki kita, amin. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, amin. Dan mudah-mudahan kita, insya Allah, segala dosa kita diampuni Allah, hajat kita dikabulkan Allah, dan mudah-mudahan yang sakit di antara kita diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita dipanjangkan umur oleh Allah sampai ke bulan suci Ramadan yang akan datang. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi kami bulan Rajab dan bulan Sya'ban, ya Allah, dan sampaikan kami bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya ini saja yang ulun sampaikan. Minta maaf, minta halal, minta redha, minta makan, minta duit. Kada dulu. Ya kan? Dah, sumat, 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 sumat. Ulun minta waktu, sumat. Matiakan. Jangan direkam-rekam, bapak nih. Ya kah? Di ulun dijual tarus. Duitnya kadada. Bapak. Nah, sebelum ulun akhiri, ini ulun ada kebetulan menyediakan banyu. Tuh ada banyu sisa berapa lagi kada habis bae, banyak dah tadi banyak. Di rumah. Ya kan?